karamba nangbu kaoro haybano nangso amuktadi hayo mikop kangna inagtuda layramba nangna aigi waraba thamoisibu tattana themsinbiramasu nahakna punsigi sangraba khongchatsa punna chatminasi toina hayramba nangna kaigi ifamdagi lapkribano chatloi hayrambadayna aibu thadoktuda mafam kaidasu ngasina kaigigi gamthabirambano ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯕ ꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯨꯝ ꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ